Fiɲene ma fuɲene. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الدف، dimben babu ɲani ke ya. A do sangamburen ŋa yaxundi. Idan dimme a do nan tanga yaxundi, ken babu ɲa hakene ke ya. A do kebe ga ni dimme ŋa yaxundi, a wa gemme gelli a sartunu ŋa na timmi. Amma o ku kun maxa, o na dabarta sarti men ta mundina noxoni. Dimme kebe hakene ke, konu na dabarni yaxaru. Amanan ni kannanga. Ho hana na bangandi nanti keni yaxu ɲa jene heti. An na ko an ŋa la ga wande a xenŋu ta da ga daga na wotol ŋa ga tini na dimmen timi. An ta ken ŋa la. An ta haramun da seren dangi tino. Idan dimme kayna bangandi nanti mani yaxu ɲani ke ya. A do xadi, sewen bira ɲa hakene yaxaru fil ghalib, i ku ŋa na kama mey sewen dingira ŋa, yaxara xure ŋa, ken ɲan ci kira ga dallana. To ken cabu da ŋa ni sariya ŋa, a da dimme ŋa, a da ken dengendi yaxundi. Walakin kan din paso, a duf. Duf ni kannanga, kebe a kara bane ke, ken ɲa sufinte na xawa timmi, nxa halle ke ŋuɲinte ɲen. Fo be ga ken ɲa moxo watini ke a dangana a duf. Karo ku illu su sufinte ŋa ne di taballe ɲeni ken. Ken ta gemme. Wado, ken ta gemme. Kara bane ɲa sufinten ni, kara bane ŋuɲinten ni. Amma yilli su ga suti, ken ta xa xilli duf, a ken xilli kannanga a tabulu taballe. Ken ta gemme. Idan, ken dimme be hakene ken ŋa, konu dangani, yugun ta ken ta di yaxaru ɲa hakene. Wa hakaza sartinu dantanto kunnan kitadi. Sarti hanan ni kannanga, an yakuna darb bid-duf. Katunde kena ɲati dimmenga, amma ga ɲati taballeya. Wa hakaza nan daga kita gitaru nundo hoynu ŋutirni kuntadi. Gitaru solo ŋadi, gitaru solo ntanadi, gitaru solo mpay kebe ga mankaŋini. Ɲeɲengere, ɲeɲengere, kebe ga mankani maga xile maxu. Tin ke ɲa da guitare solo. Kundi menu kunna maxa ɲadi. A do i mana manantimindo ka a ɲati kannanga dimme mbane. Wado hada. A sasa xallun xa bafulu xoro ɲanda gana xiri. An ga façon tu, an ga balani ɲini maxa, an ga dimme ɲini maxa, an ga taballe ɲini maxa, an ga guitare ɲini maxa, an ga gambara ɲini maxa, an ga ɲaɲori ɲini maxa, an ga har dondonga ɲini maxa. A su kawmante na, a su kawmante na su jonkoy micro xore ŋa i ga sampana dagana. Dimme ɲankoni. Ke su kawmante ma ko nan danga. Sarte hanan pay kene ke. Tuwano nti hara halle sutunte ŋa na ɲa taballe ɲa du fo heti ke ŋa xati. Arabun xanneni. Anta gemme. Hillandin ni kebe. Alla yashabuhu muharramun. Ho haraminte xa maxa dintimme ke kapalle maxo. Ho haramunten ni kannanga kal ghinai. Ko suge, suge kebe haramunten gani. Suge haramunten ni kannanga suge be ga kirinde ɲana katta hilla kappen. Walla suge be ga kirinde ɲana katta bidianga. Walla suge be ga kirinde ɲana katta balaw ndo musiba ndo gajankute ŋa sorondo mena gane. Walla suge be gani yaxaren xannen ga kammu ŋa wandi guntaronga di. Wada, wandi guntaronga di. Ken biren ŋa ho haramunten maxa kapallen maxo, kal ghina'i, xo suge, a do ken tana. Amma i menu ray sugunnu ɲana, a tuinten ni, xo sugu i gonano yaxarun ga ken ɲana, ɲaxandi, gi dan kundi munne timmi, gannin sugu i gonano, xa hilla kappen maxa ɲiri de, bid'a maxa ɲiri de, a kayinde xa maxa ɲadi xa. Masalan, sugu i gonano ŋa, i wa kun dabarini, komo xalle ke, kayinde ɲana kendi. Mun ga toxo ɲa, i wa dabarini wo. Kayindi dumbi dumbe ɲa kene ke ŋa, i ga ke ɲana. Ti tambasire, wala tambasire. O ku bangena tambasire. An ga ɲini komo ŋa ken cugunu, kayindi dumbu ɲana ken noxondi. Ho surunga da amma kayindu nga noxondi. Wa hakada sasa naturel tugun kano nga, nka nga ɲimi hilla kapengi go noxondi, walla waxirinda ɲana kata bidiya nga, walla i ga nke mbutundini, nan paba ho sire go ko, walla an kisima ho sire, a na ɲi hoy go da ho ɲa n paba, walla a da ɲa n kisima, ke toŋana ɲa da, anta toŋana n paba da, anta toŋana n kisima di. Mi gara fitina ngirnda a do me naxane, ke su ko manten na maxa ɲa noxondi. Wa hakada, tegerinde xa maxa ɲa di. Parce que an ga yaxaru ŋalli hay kene kundi ma ɲaxandi menga, fano nga kendi kinanta gemme, a na xusanta xa suge ɲa, yugo xora bure, sere hiri hara ko sere ni. Tegerindi ndiga mun peti kunga kitawa. A? An ke ngira ɲaxarun xa kembire, fitina nga gilli manta gilli wa. Nke gira ɲigo ɲa kena nke nga, tanke ndanta gemme, anke nare nke gira ɲigo mpibe. Yaxu bure ɲanda ke kiɲoyi, sere hiri hara ko sere ni, sere pirti parta ko sere di. Ntini mani nke a sere ni, fitina mba gilli no mene. Ku xa maxa ɲa noxondi. Idan, a hillandin ni ke, alla yashabuhu muharraman. Sikkandin ni kannanga, alla yakuna fihi fitna. Fitina maxa ɲa de. Wado hada, fitina maxa ɲa noxondi. Hon maxa ɲa noxondi, ho kebe ga seren jarabini nangara Allan kutenga. Hon maxa ɲa noxondi, kebe ga balon girni na ga do me naxane. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Aya tana, wal fitnatu akbaru min al qatl. Mufassiruna ɲugo da ke fasar kannanga, illa kape. Ay gonda fasar gajangenga. Walakin ho gari fitina yala raba kano gondi wa. Onda ga duga amma ɲai. Do ken cawuda fitina maxa ɲa noxon na duna giri digamun koni, na balawuntan digamun koni, walla ken ga fitina maxa noxon de, masala an ga ɲini sasa, yugundo yaxarun nan kolon cemedi, ke a santina, a ke kombolla gana doru, ke a santina, a ke sampani tin kambe nga doru, fitina dangi ken noxon di wa. Dimmun ŋa legene lingono ken gantani wa. Ay dimmun ɲimmen ta lingono ho haramin te ɲaga maɲe, yugondo yaxaren ni kenen ta xo me ti kun ŋa legene ti ɲaga ɲani. Kayinde heti mona koni a soro laga walla moxon be. Parce que sora soro da nga ma hon punce ɲa koni dangani inta hami. O a jikki tepunu ku yaxaru nga ten kana siri. O a jikki xa yugu nga ten kana ra ɲini o a dana wara. Wandi yugo, wandi yaxare kuɲan daga na nan tusi ni ganun ta xo me ti ku nga legene ti ɲaga ɲani. Musiban koto kenga. Walla kenga wandi yugo mpay kene siki yaxaren na daga. Zakri ke me jere nga ni hallan kambonta, ni tin kambonta kono a gille gendini ke xa du kalin kalin katta i kundu. Yani o na ke ŋalli to yaxe ɲe ɲaxalundi. I ra nta walle a moni koniya. A ga ma koni a ra nta walle o. Ho wontano a gan kora konne dangani. Kayinde heti, wonta Allah, ku menta Allah ɲagana o wundo na ku koni. Mais o ga mi koni ay walle kammo. A ga ŋa ke ŋalla ɲaxalundi de. Igu xore ɲana hay sikki a kundu mene. Wande a ken nari xo yere kundu, a ni hallan kambo ŋa. Ken xa du ɲagi ɲagini katte kundu, ke xa du kulli kullindini kundu. Ya, balon koto keya. Ha, balon koto ke wa. Dome ngana ɲa kendi ken, hita nan tari senti ken noxondi. Warni buga do ganta kebe jikki. Walla kenga wandi gondo a gande a xarenga sikimete ti kuɲa turuni ke legenga. A kun kana daga me hami tettenga, a ga gan xawa lege ɲana moxo me na su koso. Ken me hami ndira ganda me hami jenen kamma noxa. A? Parce que haqe be ga no i ti na daga me hami gan xawa lege tabe dabarni. Walla kenga he yaxaren naro, yaxaren ga naro kunda, an ga yugu jena na yugo ŋalli bitendi no, jenen xoxonten ga kebe sondome ŋa no a ra ga nta xa huxundini. Wandi yaxaren ga nara, a na ri kita 1000 francs, wa sedini do karanju, sedinde kemme ken koto danga nta gemme. Wandi ya xello, an ken na konta 1000 francs ŋa sedini. An ga ɲana an ke ɲaxe ŋa kandi, ken ga na 100 francs tirindi duna na giray. A? A di garandi ga ma Allah nda liŋinda, Allah ma liŋanda, shaytan anda ke liŋanda. A? Balan feti ke. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. Idan, kun beno hakkene ke fitina maxa ɲa noxondi. Walla kenga an ke ɲaxen na daga sigi, a na wandi yugo tana sugu, na sugu, na sugu, na sugu. An ke ɲimme a taxu, na nta har katina an ken toxoy. Walla kenga i na daga hure go sugu, na sugu, mi gana wara Allah sigiranga. Annabi. Hay ŋa wo karta ga nta birene kun, karta nda birene a na mani ɲaana. A na hiya ɲaana ke be ga mara kuti wa. A ta ho ɲaana ke be ga mara kuti. Idan kundi menu be hakene ke ɲaxa ŋa na ro ga sewo sewo, o na sariya munda de. Alla yakuna fihi fitna. Fitina maxa ɲi di me ke timmen noxondi. Fitina ga na di bas, an ta xa gemme. Walla n ke a si, n ke yaqen na i bi soron bugi n kolla ŋa. An ga ɲini konpen di, n ke meranta hari ɲaxon cu sana ti ken bi sore. A na daga ken ŋa ra wo yugo xora buren na n xodon ŋa walla ken ga a xa nu ta wale gene. Ken jamu. Walla xa na taxu ke seize pay, wande a ken seize pay, ke seize pay, wande a ken seize pay. N ke me da n ke nta misinu hilli ɲaana palan noxondi balawu ŋa gilli. An ken do wandi go na taxu me tete ŋa singo mu caqi, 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 caqi. Lernu mane, mane, maxa ga soyi na xa kittun karamedi. I na ti ay ti ke ti fo bure. Fo bure a dangini ke diya. Jene ngarini ti sababu be fo bure a dangini kendi. Nti Alla to maxa ti nta sababunu ɲaŋa ɲa xa wa dangini kudi wa. Ɲaxanu lenki, ɲaxalli jene ɲaŋaren, xa jene be ga ɲaana ɲaxanu ŋa lenki, fo ŋa bakke ŋa wa. Ɲaxa ŋa nar debendi ta jene moxon curo. Parce que o hesene me ke ɲa di, yaxaru ŋa bakka, yugu ŋa bakka. Sere killunda sere kamma. Ɲaxa ke merti mani na jene ke a bugu bakka no ŋa, xa ken cudi, ke ɲa ɲa sababu ŋa. Naxatandi, alla yakuna fihi adiyatun li ahadin. Tora maxa ɲi dimme ke timmendi yembane dangani. Na ɲa kita dimmen timmiya ko umani me kita soronga torene debendi seren ta ken kene. Kemma koni de, ɲaxanun xa gana nokkunu yugoni, mara hay ndati tan wuron naxane nda anti xe manga godo. Awa dimmu ku kunŋu i na yamene. Dintimmano ku. Kunkun na ya gana ino ŋa xa kullanta ken kene mene. Dintimmano ku di dimme ŋa na me a xa kullanta ken kene. Surtout an da n kan tete ŋa. A linŋa ndawo, an ta linŋa ndawo, ken ko ken ta no ŋa. Ma ken ko ŋa nan kitin no ku be an ga na honne be jom jom. I dan toro ma, mi man toro. Ha? Walla ken ŋa i na dimme laga a ra xellanta xa, n ke ya ke n paju ŋa di, n paju ŋi ɲa ke ŋa, ŋa munda na saxalle ma xa dimmu ŋa. Lante ɲa ke n kita, torandin kita, ma man kita. Tayi munne na bangandi na ɲaxara xure na n canxi me ke yani. Tora maxa ɲa di sere dangani. Tora maxa ɲa di sere dangani man tanay. Ɲaxa ngaran kembe i nan forcé nan tan nan daga ciyanu munda, an nan daga dintimmano xiri, an na bafundo hoyno xiri. Tora ndangi kuyiwa. Ti dimmu ŋa timmi. Kubenu garni xa legano kudo dintimmano ku kumbaranta mali nuy tugeneya. An ke ɲa ken tu ko manten tugana. Tora dangini ke di wa. Idan, alla yakuna fihi adiyatun li ahadin. Tora maxa ɲi dimme ke timmendi yembane dangani. Bo ku sartunu naxati be ha kene ke to ano ngara ko ne rahimahumullah. Ku, o ku dimmu i suwa di wa mi, min tadi. Ha? Hanan ni kan nan o ku dimmun ta, an ta ɲaana ti dimme ke bane, Arabu ngara ke be xirnanti a jof, an ta ɲaana ti ken bane ya. Hillandin ni kan nan ho haramun te ŋa ka palle mawun. Sikkandin ni kan nan ŋa. Sikkandi gelli hinu kuya. Fitina ŋa di ma fitina nta di. A kane da halle fitina. A kane da halle fitina. Naxatandi tora maxa ɲa di yembane da. An ke ma ɲugo tora njonga an ke ɲemmen. Lagaru manga da Allah ɲaga an canke. An ga na simme an ɲaga ŋa an pamma ɲonki tan nan cimme ferebe do hibe ga ɲimmendi. Allah nta ga ɲagalun do hoyal sune Allah nta ga bakka me di imme. An ga na simme dori, ɲakke ŋarni ma ɲon payirni. An na ɲaxale, an ga na simme feren xa xay, surtout ke saxanci ke be ga di. Hono xa di ɲaxa ŋa na ra ŋa, ku ŋa na gilli kita, an da golle ɲa kita de. An ga na simme ken xa xay, mambu tunga kuti. Allah nta, an ga na ɲaxali, an ga na bako sera, an ga sunen xa xa noxon. Sunen xa do ɲaxalu ŋara me inta sunen ŋa xale bunu. Ma yigonu ɲaxu ŋa ti de, yigo ke ma inna ŋa honti ŋa fere ɲan kasaxo. Ma ke a yeti. Idan kuna xati be hakene gonna, amma ku kum maxa, ti fare ɲimme to na dimmun timi, a ɲame on taxa sarti mundu na di de. Mo ku xallen peti ke ay. An ga na ti yaxarun dangani xa ma ke dabari xa tangiro men di dukkonta moɲon konti ani fare ma to na dimmun timi wa. An ga na ta na kam padi sa da an ta yaxare ke an ta. An na yugu xora burun xaɲuno tukuda xoton da ɲa, nke me an taxa an ken ni koy. Kota yugo dan kunna ŋa xa burundu konan. Duna imme di konan ŋa, konan an ni koy, an na kan cigiray. An ga na har sikin ke an na sigi nuxu kebe na hanganda. Xa hibe tora nganda. Idan, nke da xa kuntu ko man to gana ke hamindo yaxarun ŋa. Yala, hitana warna noxondi wa? Ha? Hitana ntarna noxondi. Amma o ga me ke haminde axa. Toujours hallankute ke, o ko xana ti, ti do dintimme ɲana me, i do dintimme ɲana me. Sara ɲimme da ken dengandi. An ga ɲini, sare an ga ra dengandi moxo be, a do ke ɲa moxo, i latume, i wa xo kammundo ŋuɲe. To ken cabu da, ar na hafra sere kino su ko manten. Na mo Muhammad ma Hatib rame, ala kulli ku hinu benu ha kene ke, sere na tadabburu ɲedi. Warni an ga kitabu gabe ŋalle, wa sene kamma, man ta sartinu ku konna noxondi. Wa hakada sere gabe na kannan kamma, xara newndi ndenya xarunda, fara ɲimme anti na ketimi, sare na dengandi da. Inta xa sartinu ku mundunu. Yaxaru ko an ga ni sigindi na ku sartunu na xa tiri kittendi, wa karni dintimme ke di. Inta xa timmi, o ku xallu ku de. Parce que ku ga nta dimme su da, anta linŋono. Wondaga. A ti, Alla farenti sallallahu alaihi wasallam, hon patanpance ŋa, kebe ga halale me naxane, a do harame me naxane, halale keni kanna ŋa yaxo, harame keni kanna ŋa jeniye. Ken ni dimme ɲa yi, a do xanne ŋa, mana manxane ŋa yaxundi. Karagonda hilla, maganta Aba Dawud. Idan, jenen do yaxu, i hatan pance ɲugoni kanna ŋa, ken pay dintimme ɲa yi, a do xannen xa ga n bugu yaxundi, manxanŋen nan bugu yaxundi. Wado, manxanŋen nan bugu, ke manan peto na ɲa xaro ŋa noxun cusi, jama ŋa ra ma ɲi noxu su manxayi ŋa baka manta baka. Inta ha mana ɲa xaro ŋa no noxun cusi ɲa ga ɲa no maxa, manan peti ke ŋa. Ay gonu nda himpa mi ga ken parandangina noxondi. Amma marha katte ke ga. Ha? Hadi a sahan tonke ha kamma nan ta xana mara hankatuwa. Amma ŋa ra joginden nan gaba. Honu kittun ŋa dagana de. Mara katte ke anda bo xay kittun kuttu dagana. O ku ken tere ɲugo maxa debe ke noxon. A honu yaxu ɲimme karna mara katte ke. Buna ke pam pam pam, na ko santa ko husa yaxo ŋa, na yaxon kara. Sasa soro ɲimme jama, i walla sasa ke me wa kartusi lona noxondi, pam, i wa sere ɲimme kalla noxondi. Mara katte faren da ken kuwa. An ga na tinkera tinda ŋari ke fexun kitabe, na tinke na do faren di kan kanne ɲo ho sahante, nan to na mara han kafi yaxundi. Mara han liti sobe ɲe mari ti sange ɲe. A? Mara ni sangata wayi. Mara ni sangata hoyi. Daga yaxarun do me naxane buna posone ke pawun ken katu yaxarun do lemunun do me naxane. A bonondinden nanga badan na mu ka mara bonondini ke kara bonondini ke kare. Saga ken pallo ku ga mara kerno noxu be, ken manxanŋe kunda ay gonu nda fasar kanna ŋa. Nke wa jikki xoni ken ta xa kun karano. Gella gano ŋa, arna bugando su ko manten maxa. Sasa xono ku kara, lante tinantano me, a lampu siri siri siri. I ga na ɲaxen kina ŋa kundu. I ma ɲaxen kina ŋa, yaxe ke, a ɲaxe ke i na dengene komon kadi, ɲaxamalanka. I ga na denge kita, i na ranke ɲimme wutu, i dan na daga. An ga na yaxare ke xusa xo ŋutu, mara ɲa hay kati mene tiw. Na koy nanti, a di yaxe ke saxalle maxu na xusa xo ŋutu. An ga ma xusa xo xawti, an ta kati de. Nan xaso ke ɲo ku bangen xa sasa, alhamdulillah, lante tina ɲemen xa lampu. Lante tina ɲeme, parce que n pama kare. Ku be ga katta sino kabinjate n pama no ŋa. Lante tina ɲeme. Toxorano harta ma lampu a. A wari maxu de. Ken ta xa kun karano. Xa xa lampu. A wari pew. Alhamdulillah. Bon, ke ho hana be ha kene kay. To ano ɲana ke konni dangani. Timman xanŋa yaxundi, ti ke su ko humanten na ke ɲano xoni. Yala woyi be ɲani ke ma sutura ɲani. Ha? Woyi be a ke kamma. Woyi be ɲani ke. Yala faren ŋa ti manxanŋa yaxunda amana ni ke a ga na xusa ŋutu birambe xara mara an katu. Amana ni ke. Ha? Mana peti ke ya. Ku benu hay keno kuyi, kuni hino on xawona ku buga mara katu kona kumbuga kullini ti problème xore ɲayi. A bonondinden nan gaba, a kittukuten nan gaba, a yaxa jogen nan gaba. Haxa tuni mara dambundana ɲime, a bosini bakanken kitten nan daga ho sampa dorunŋa. Mara bonondana koni. Sine go ngiri Tuba, nga daga kara. O melle me go a yaxini ti mara katte. O ku santa to melle mutu ho na katta, kenga anna tongen tugana. Awa nti nke dunga ti tongen ŋa. Mara han ke ma ken kato abadan karanta katta. Ay tinna tonge ɲa tugana. Bane ano ŋa ken cigi ken tinno nta tonge tugana na katta force ɲa. Awa ndi hi ke ɲa farla ŋa koy. Nti sasa ga da ga tongen ko na katu. Men jangay gano kenti wa katinda da katinda. Mbada mamara katu. Mbada mamara katin kitte kedi kulu. A na gonu maxa wajibi ɲa de. An na katta forcé, en tant que mellemme ɲa gana ŋa, an na katta. Yaxare mellemu, ku ŋa daga na yaxare ɲiramu ɲanki. Ti yanqindira, xo loye ŋa na ɲaana xo wuro ke. Lenki suxuba, i wa daga na yanqindi. I ga na daga yanqindi kita bete en paxati, i ga na yirni, walla kinji kan paxati, i ga na yirni. A ku mellemu a ga xa mara hanun nangili nan daga kolon jawandi a ku kuna xa. Kusu kiɲante, a su kombo ŋa sikka giji mendi. Maxa manka anto ɲa hay daga na ɲaxambi kunna xa kita. I wa mara hakatte ŋa, i wa sulle ŋa, i wa hoho ndambinne no ŋa. Ya axi, kuy guro kuy axaru ɲaxambi medi me ana yala ken sariya ɲigoy wa. Saga ken palle ke mara hakatte be hay kene ke, an da daga sere jogino ŋa xa. Debu ɲigo da ŋari a ga ra soron jogino ŋa, yanqindira ke. Ma yanqindira ke, debu ɲigo no da ŋari to yaxu ŋa a ga ra soron jogino ŋa. Yala ke xa na gellu yaxu ke bangande ɲuga wa. Yugundu yaxarun na ɲaxambi meri, ke na gella yuga wa. Indaga maran katumi ga ra soron jogi, ke xa na gella yuga wa. Ala kulli, hakati ŋa ɲo maxa nanta na kase tutu yaxun xibaren kamma, a sire ɲi. A sire ɲi. Ala kulli, inshallah. A? Kunta xa karano, alhamdulillah. O xa me karano, i wa i na lampu. Lante tini bugadi, xo n ke xama. Xa wa i na lampu. Ken xawano. Ken xawano ŋa, an da bugu koy ŋa xoni. A, maɲu ɲanqinden xoni. Xo an da i rono wure ke. Suxuba ŋa i na daga yiramu ɲanqi. Maɲo ke me i noxondi xa mene. Bugu ko tan kano ŋa. Lada nda munno no ŋa, o ga na tono a ko, ke nga be ɲani de. Hono lada nga be ɲani de. Ha? A ga be ɲani de. Ay gonu imme yaxare ŋa na giri te tunde be ɲeyi. A xa n daga gamunde i ladan ni kebe, i nda honne tere, i na ta i muguci, kada mara hankatu. I na sigi nan tonteno, a xa na mara ɲa katta. I nda daga honne ay muguci. I na sigi non xa, kada mara hankatu. Bambarnu kuy gono. A xa hakke ay ma xa gan kiɲe, a xa na kiɲe, i na hali, kampallun xa xay. Mara katte ɲani ke ŋa de. Gollu xote ɲa kene ke ŋa de. Ala kulla, kumpinu be ha kene ke, hadamaren me, hon pahami a ga konan da ŋani moxon be. I ga na ti man xa ŋa yaxundi, manan peti kuya. Manan peti kuya. Dimme ke be ha kene man xa ŋa mantay. Honne, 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 tanni na koy nanti yaxu ɲana doru, sewo ɲana karsanu yaxaru maxa. I na ta diga mun, intaha, hay ga ɲeme no ŋa. Lakin amma ku xallu ko hergo. Hino ano lada no ano ŋa. Nan xaso nti mendi kun nan xaso ku me sare ŋa, i ga kun konni karanu. Ŋa na ku ɲugonu ka xa da soy ɲana xa lebu. Walakin hoxo to na kuɲa konni kudo a ga ray dingiranu beni. Gelli kamannu ŋa na mugu i na katina wara. Ha? Iya. I wa ken dabarini. Legen koni. A da ɲi hore, a da ɲi hore. I na ke a koni. Konda keme kita kome. Konda keme kita keme. Konda keme kita keme. A da ɲi hore ya. A da siran ɲi hore ya. Ya akhi, kuni siran ŋa i bande mbani ay tanni. Ha? Ha? Ay gonon xa ga na bugu, an ga tu, an ga na tan Alla kutana, hiya ko i na ŋa de. Ay gonon xa i nda maxa ke katu, an ga mu hubenu ganti munda kunna ti ay ti da gare ɲa ko, a ma ɲi hore ya. A ma ɲi hore ya. A ma ɲi hore, i da gare ɲa ko. A ma ɲi hore ya. An ga tu goy be ŋa i be ɲana no. I ga ra me ka palle ma ko iran kulle be di. Inta iran kulle ɲa be hino yere. Ma hore ɲa lo ke ŋa, ken pore ga yankinda non dura ɲana non. Kella daga no kunu benu gella ga ma ɲi hore ya. Hari i ga da bago hantanŋe go, subhanallah, ko nana na wutu jiginen palle na lina wurti. Na hore le ko ina hore aray. Selinŋe ɲimme goni. I na ken pore le iran kulle key. Ken ɲirame ga yankinda nan dura ɲana non. Ha? Keti balaw ŋa. Bo, fo ku mu hore ɲa lo ke ŋa. Ma hore ɲa lo ke ŋa. A ga na ɲi kusawo gante a ga da ke su. I he daga na yonkirante go a mundu nan baga i na kursi na hore lo ke ŋa. Har subhanallah ko nana hantanŋe ga daga na ke ɲa mundu. Yala ke xa ni yaxun bangande ɲugay wa? Ha? Seren ŋa yi ba, yigon di yaqqe ɲimme ga sakalle ma go ɲa i ra yi be di. Ken ɲimme ko yimme hana, ken ni hitana yi wa. Dige mari a hore. Koy ku xani mankanŋen do yaxun bangande ɲuga yi wa. Ala kulla hinu gono moxo gidi hami moxon be inta ke ɲa moxo di, i do kunna latu. Har na yan fo susu ka humanten maxa. Kuni hino ani ganta xaw, on daga. Inshallah, Allah nda de koyre koy, inshallah. Moga simmo do ken na lada buru benu gano, i ga simmana yaxun bangande ɲani. Na bangandi nanti kunni way be ndo Allah kute ɲa yaxu bangande heti kun. Na muga Aisha maxa, na muga annabi ɲimme maxa sallallahu alaihi wasallam. A ti, ke yaxu be hay kene ke xa da bangandi, a ga na katunde ɲa kamma ti dimme ŋa, xirbale ni kanna ŋa addo. Xirbale asulu ni kanna ŋa tame ke. Ha, i tini warsaɲa wa, ho barakate kundu. Ha, warsaɲande. Xirbale ɲimme asulu, a ken do janja kanna ndereni. Ha? Ha? Warsaŋa de. Wala ke ɲa hay, warsa ke a hay. Ma janja ke andara. Janja ke tame ke kun. Ha? Xirbanu ɲimme asulum pay kene ke ɲa. Wala hogora ma kundu. I ga korinde ɲana ti kebe ya. Ha? Janja. Girasinde. Ke ɲa, xirbanu ɲimme asulum ni ke ɲa. Mani ni gara dofu ɲa ke ŋa, parce que a dan xawa. Hana ni kanna ŋa, hube gani, hoy ke kundu janja ke. A karabane ɲa sutunten ni, karabane ŋuɲinten ɲani. Dofu ke xaxa, a na ke ɲa moxo di. Hillande xaxa di, kebe gani janja ke, a ho siren do ho bure ɲa bakka me di. A do juran do huncimma hay kene ku ɲa bakka me di. Ke xawa gana katunde ɲa kamma, a na jenen do halale ɲaxu ɲa bakka me di. Idan ke a ni ga ti al xirbal. Xirbal ni kanna ŋa dof, koy an ga na Sunan Ibn Majah sharhum pa wa ko nan ŋa nan ta ni kanna ŋa dof. Wadah? Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah dala, walakin hadisa ke as-sanadu da'if. Ko hana ke sanadu hasan, amma ke hillandi da'if. Na muga Aisha maxa, nan ta ke ŋa, a da gare go halla, zafan ni kanna ŋa, zifaf ni kanna ŋa hallande. Wadu, kotay goy o siginte ho, a ga tini ti hallande ɲa no maxa, da arabun xanne ko lanta ko ni te funu kutu. Ha? Az-zifaf hallande intaha, ma ke a yeti. Ha? Walakin a ken ga ra arabun xanne be ko, ken ta sabuna ko no te funu ku immendi. A ga da ko ke be imme da ŋani, nke ti a intanta ko ni kunda andi ni zifafu ɲa, ken ɲimme soyi nan coyi nan coyi. A ti usa, a ti nke ma zifafu mugin tarondi abada, o su ɲa ko ni kunda. Awa nti ko ni moxo bure. Ko ni moxo bure. Katta yigo ya, gelle ansarunu ŋa. Annabi ɲimmen ti sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, a ma ɲa kahina xa kun ŋa, gelli sanga buni hoy wa, yala sanga buni ho may kahina xa yi. Warni ansarunu ŋa, sanga bune ŋa ken ŋi kun kayfini, mana ken na lingi dangani. Ahmadu da hilla, aro Bukhari, ke hadisa be hay kene, ke hadisa sahante ɲa hay kene ke, walakin lanta a sharhunu nan kiɲe kundu, parce que a sabun ni kanna ŋa higo a na no, i ga tini maɲu maxa xo ku banŋe. A banŋe tini maɲu maxa ɲa. Sasa a bugadi, i ga tini maɲu maxa xo. Na mundana qaida yugo a banganda xada. Soro benu tuwaxu ganti maxa, walli tuwaxu ŋa ma lato, ku ladan ni kanna ŋa, dallen, i dallen ni kanna ŋa, keno ku ladan ɲe. Ke ti ho burey. Kun dallen cu hay kene ke. Ko an ga ŋalli mawludu gumu ke ti faran ke, ke na daro ay manje na kenya hoy kempete ho burey. Kun dallen ken pampete kaywa. Ma kan nanti hono dagi dallen ŋutu kanna ŋa tenen ŋan cumen xibaren ŋa. Idan toujours hinga nari kubenu ganta hotu dallen ta kuma kun dallen nata. O ladan ɲeni ke, wajadna alayha aba'ana, o do habanu ɲi ka kamma. Amma honnen tuwano ku kun xa daga na gala hadisa yugo, walla aya yugo, walla tuwano yugo diga men ŋa na ɲi dallen ŋa. Kebe ha kene ke sere ra ke ɲana maɲu maxa xo dallewa. Ti wanne Aisha hay gada ke yaxare halla kati kinaya. Ken biren ŋa maɲu maxa xo ke xa yala ken xa gani ho burey. Aisha ma ɲa, Aisha da maɲu maxa xo a ɲa. Maɲu maxa adin daga tuncini bane wa. Inshallah, Allah gana ko tere koy, moga si hakam. Inshallah, o do ken naxa, Hube gana lada be muga, Alla wa xibarne ke koyre, inshallah, o gana taxa darsu ɲimmendi. An na kati no simmande, o na koni darsu noxon. Sallallahu ta'ala wa sallam. Alhamdulillah.